Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Nairalyn Felicia. E título di nos meditashon pa awe ta Dios ta fiel. Kasi sigur tin algu ku bo ta luchando kuné i ku bo ta sinti ku bo no tin forsa mas pa sigui. Kasi sigur bo a hasi bo mes e pregunta tan famoso, Dikon ami? Dikon ami? Awe Dios ke pa bo meditá riba un Korintionan dies, versíkulo diestres. Ningun tentashon fuera di loke tur hende ta pasa aden, no a bin riba boso, i Dios ta fiel, kende lo no permití pa boso wòrdu tentá mas ku boso por soportá, ma huntu ku e tentashon e lo proveé salida tambe pa boso por soportá. Apresiado amigu i amiga, E pruebanan i e situashonnan duru ku bo ta pasando aden ta oportunidatnan ku Dios ta usa pa hasi bo fuerte. Ounke ku bo no ta mira e salida, Dios ta fiel. Konfi'é.